Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирон адӕмы историйы иууыл уӕззаудӕр бонтӕй сӕ иу. Абон нӕ республикӕйы мысыдысты геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ӕруагътой паддзахадон тырысатӕ уагъд ӕрцыд иумиаг национ ӕдзӕмӕй алӕууыны уысм. Хъуамӕ рохы ма уа сӕрибардзинад, ирон адӕмы къухты цы аргъӕй бафтыд, уый. Дыууӕ ведомствойы ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ президент фембӕлд Уӕрӕсейы тӕрхондонон приставты федералон службӕйы делегациимӕ. Хӕрзаудӕны хуыз Дзауы скъола-интернатӕн батальон Алани хӕстонты ахуырдзаутӕн балӕвар кодтой спортивон дзаумӕттӕ. Абон ирон адӕмы геноциды боны нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕрсидт нӕ адӕммӕ. Геноциды амӕттӕгтӕ систы мингай адӕймӕгтӕ. Знаг нын ныппырх кодта ӕмӕ басыгъта нӕ хъӕутӕ. Лӕгмарты къухӕй чи аирвӕзт, уыдон лыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ сӕ иу хай фӕмард уазалы ӕмӕ алыгъуызон низтӕй. Фӕлӕ Уӕрӕсейы ӕххуысӕй нӕ зӕхмӕ ӕрцыд уӕлахиз ӕмӕ Ирыстон ӕндидзын райдыдта, дзырдӕуы нацимӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕрсидты. Ирон адӕмӕй рох никуы уыдзӕн сӕрибардзинад нӕ къухты цы аргъӕй бафтыд, уый. 1912 азты бирӕ ӕнаххос адӕм бабын гуырдзиаг меньшевикты къухӕй. Уыдон ӕхсӕн 13 хъайтар коммунары дӕр. Ацы ӕнаххос амӕттӕгты ӕмӕ сӕрибары сӕрвӕлтау йӕ сӕрнывондӕн чи ӕрхаста, уыдон нӕмттӕ абон мысыдысты Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстоны мысынц 1912 азы ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Президент Гаглойты Алан, республикӕйы къухдариуӕгад, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ абон дидинджытӕ сӕвӕрдтой Згъудеры уӕлмӕрды 13 коммунары цыртыл. Махӕй рох нӕу, цы ӕгъатыр мардӕй амардтой ӕнӕаххос 13 коммунары. 1920 азы 29 июны ахст нӕлгоймӕгтӕн гуырдзиаг лӕгмартӕ фӕкодтой фыдмитӕ. Сӕхицӕн сын скъахын кодтой ингӕнтӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ фехстой. Как историк могу подтвердить, такое планомерное и систематическое уничтожение осетинского народа проходило не только с 1920 года, но и до 1920 года. Что касается, почему мы берем как отправную точку именно 1920 год, потому что на тот момент произошло наиболее такое массовое переселение осетин с приграничных сел. Были сожжены до 117 сел. Прирост населения за последующие года сократился настолько сильно, что мы можем говорить, вот обозначить цифры потери даже более 5000. Нами были обнаружены документы в архивах, в которых четко говорится, что делегация со стороны юга Осетии заявляла о жертвах до 12, а даже до 18 тысяч от мирного населения. 1912 азы ӕгъатыр фыдракӕндты амӕттӕгтӕ систы мингай ирон адӕймӕгтӕ, сӕдӕгай бинонты бахъуыд сӕ цӕрӕнуӕттӕ ныууадзын, дӕсгай мин адӕймӕгтӕ систы лигъдонтӕ. Ирон адӕмы ӕрмӕст гуырдзиӕгтӕ нӕ мардтой, фӕлӕ бирӕтӕ фӕмард сты фӕндӕгтыл, хӕхты сӕртыл мидфӕндагыл Цӕгат Ирыстонмӕ куы лыгъдысты, уӕд. Уыцы трагедийӕ рацыд ӕнусӕй фылдӕр, фӕлӕ ирон адӕмы рох не сты, нӕ къухы сӕрибардзинад цы аргъӕй бафтыд, уый. Фӕмард сты нацийы хуыздӕр минӕвӕрттӕ, хъӕбатыр ӕмӕ ӕхсарджын нӕлгоймӕгтӕ, кӕцытӕ цӕттӕ уыдысты сӕ цард нӕ адӕмы сӕрыл раттынмӕ. Афтӕ уыд 100 азы размӕ, афтӕ уыд нӕуӕдзӕм азты, стӕй 2008 азы. 20 год было принято впоследствии преподносить с точки зрения, скажем так, советской идеологии. То есть, когда данное противостояние преподносилось на просторах там, периодики, в учебниках, в других научных изданиях, как классовая борьба. Этого ни в коем случае, вот такие подмены понятий допускать ни в коем случае нельзя. Ныры рӕстӕджы ирон адӕмы геноциды тыххӕй дунейы ничи дзуры. Ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй сты, уый тыххӕй ирон адӕмы гуырдзиӕгтӕ кӕй мардтой, уый фӕдыл рӕстдзинад зонын никӕй фӕнды. Дунейы ӕхсӕнадӕн ис йӕхи рӕстдзинад, кӕцыйы бынат нӕй ирон адӕмы трагедийӕн. Уымӕ гӕсгӕ ныры фӕлтӕртӕ хӕсджын сты нӕ адӕмы истори лӕмбынӕгдӕр ахуыр кӕнын. Хъайтарты рухс нӕмттӕ ма рох кӕнын ӕмӕ зӕрдыл дарын сӕрибардзинад нӕ къухты цы аргъӕй бафтыд, уый. Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Бакуывтытӕ аргъуанты бынмӕ ӕруагътой паддзахадон тырысатӕ. Уагъд ӕрцыд иумиагнацион ӕдзӕмӕй алӕууыны уысм. Абон нӕ республикӕйы ссардтой ирон адӕмы геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Мах кӕддӕриддӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм нӕ ивгъуыд ӕмӕ уыцы уӕззау бонтӕ. Растдӕр боны фыццаг сахатыл Цхинвалы Мады Майрӕмы ӕмӕ Сыгъдӕг Ӕртӕиуоны аргъуанты уагъд ӕрцыдысты ирон адӕмы геноциды амӕттӕгты номыл бакуывдтытӕ. Слава Отцу и Сыну Святому Духу. Абон нӕ республикӕйы бынмӕ ӕруагъд ӕрцыдысты паддзахадон тырысатӕ ӕмӕ боны фыццаг сахатыл уагъд ӕрцыд иумиаг национ ӕдзӕмӕй алӕууыны уысм. Фистӕгӕй цӕуджытӕ ӕрлӕууыдысты сӕ мидбынӕтты. Шофыртӕ рахызтысты машинӕтӕй ӕмӕ ссардтой уӕды тугӕйдзаг цауты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ирон адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны меньшевикон хицауады фыдракӕндтӕ ӕмӕ карз ӕфхӕрӕн акцитӕн стӕрхон кӕныны рӕстӕг нӕ зӕронд кӕны. Махӕй рохы ницы у, ӕмӕ нӕ зӕрдыл дардзыстӕм нӕ адӕмы историйы уыцы уӕззау бонтӕ. Тыбылты Эльвира, Оттаты Алена, Медойты Ринат, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ирон адӕмы ныхмӕ геноцидыл 103 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз президент Гаглойты Аланы номыл ӕрӕрвыста тел. Хуссар Ирыстоны адӕм рацыдысты уӕззау ӕмӕ зын фӕндагыл, афтӕмӕй бахъахъхъӕдтой сӕ хӕдбардзинад. 2 июнь у фыдохы бон ӕмӕ Ирыстоны мысынц геноциды амӕттӕгты. Махӕн нӕ хӕс у ма ферох кӕнӕм ацы уӕззау фыдракӕнд, цӕмӕй мауал ӕрцӕуа фӕлхатт. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Дыууӕ ведомствоты ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынад кӕндзӕн фидардӕр, банысан ӕрцыд абон президент Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы тӕрхондонон приставты федералон службӕйы директор Дмитрий Арестовӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ныхас цыд къорд актуалон фарсты фӕдыл. Кӕронбӕттӕны нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сӕйраг тӕрхондонон приставы схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы тӕрхондонон приставты федералон службӕйы директор Дмитрий Арестовимӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг уазӕгӕн загъта ӕгас цу ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ нӕ республикӕйы тӕрхондонон приставты службӕйӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Рады вас видеть в Южной Осетии. В первую очередь хочу поблагодарить, что такой сложный период времени нашли все-таки время, приехали с рабочим визитом к своим коллегам. Знаю, что оказываете постоянное содействие и поддержку Министерству юстиции Республики Южная Осетия. И даже в такой сложный период времени, когда сегодня проводится специальная военная операция, мы даже в этих условиях находим время, встречаемся, подписываем документы. Ну и, как говорится, на поле боя тоже наше общее будущее, будущее наших младших поколений тоже отстаиваем вместе. Махӕн нӕ нысан у нӕ стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр ӕмхӕст размӕ ӕмӕ фидардӕр кӕнын, загъта Гаглойты Алан. Мы со своей стороны будем делать все, чтобы было самое плотное взаимодействие по линии Министерства юстиции, по линии других, по линиям других министерств. Причем хочу здесь отметить и выразить огромную благодарность руководству Российской Федерации за понимание, поддержку практически по всем вопросам. Хочу выразить И вам, и коллегам огромную благодарность и пожелать плодотворной работы, успехов во благо Российской Федерации и Республики Южная Осетия. Уӕрӕсейы тӕрхондоны приставты федералон службӕйы директор Дмитрий Аристов банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ дыууӕ бӕстӕты ведомствӕты ӕхсӕн фидар кӕнынц конструктивон хӕларадон ахастытӕ. Мы с министром юстиции республики уже неоднократно в течение года встречались, обсуждали в том числе и возможность визита делегации Федеральной службы судебных приставов в республику. И я очень рад, что эти планы сбываются. И я сегодня здесь у вас поблагодарить вас за возможность личной официальной встречи, нашего диалога. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ ведомствӕты ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынад кӕндзӕн фидардӕр. Будем оказывать всемерное содействие. У нас есть планы не только по нормативно-правовой методологическому сопровождению. Здесь у нас вообще проблем нет. Законодательство республики развивается, и очень отрадно, что и статус исполнителя развивается в том же направлении, что и в Российской Федерации, как правоохранительного органа. Работа действительно с правоохранительным уклоном, поэтому это решение руководства республики о реформе, о переходе на правоохранительные органы тоже достойно уважения, и это правильно. Ну и материально-техническое обеспечение, так как переход на новый вид службы подразумевает в том числе форму одежды, но уже по моему поручению осуществляется закупка обмундирования для судебных исполнителей, службы судебных исполнителей республики. В ближайшее время мы также произведем поставки по летней форме одежды, мы планируем до 1 августа это сделать. Ну и технику, оргтехнику, компьютер мы тоже постараемся оснастить. Кроме того, мы сейчас с ребятами привезли описание программного комплекса нашей службы, который используется в нашей деятельности для автоматизации процессов. Уӕрӕсейы сӕйраг тӕрхондоны пристав банысан кодта, зӕгъгӕ, сын ӕхсызгон уыдзӕн юстицийы министрады делегацийы сӕ ахуыргӕнӕн центры фенын. Готовы в любое время предоставить наши площадки, показать все, что мы умеем, ну, естественно, послушать, как это у вас, и поучиться тоже. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы сӕйраг тӕрхондоны приставӕн ӕмӕ йӕ фӕхуыдта Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл 15 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонмӕ. В 2008 году мы вместе прошли вот эти, все эти трудности. И мы сегодня... Это наша общая победа. Общая победа, в первую очередь, народ Южной Осетии к этой дате шел очень давно и заслуженно добился своей независимости. Абон ма нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Дмитрий Аристовы схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй. Йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн алыварсон ӕххуыс ӕмӕ фарсболады тыххӕй. Наградить орденом дружбы Аристова Дмитрия Васильевича, директора Федеральной службы судебных приставов, главного судебного пристава Российской Федерации. Коцты Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Меморандум ӕмгуысткӕнынады фӕдыл нӕ республикӕйы юстицийы министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы тӕрхондонон приставты федералон службӕйы хсӕн бафысгӕ бадзырд фадат ратдзӕн активон ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынӕн. Уазджытӕ ма ссардтой Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс нӕмттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны юстицийы министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы тӕрхондоны приставты федералон службӕ бафыстой ӕмгуысткӕнынады фӕдыл меморандум. Церемонийы хайад райстой президент Гаглойты Алан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Документ бафыссын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый фӕдыл бадзырдтой развӕлгъау Санкт-Петербурджы ӕхсӕнадӕмон юридикон форумы фӕлгӕтты, кӕцыйы куысты хайад райста нӕ республикӕйы юстицийы министр Гаглойты Алик. Бафысгӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ активон ӕмгуысткӕнынад цӕудзӕн кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинад ахуыр кӕныны фарстыты. Уыимӕ нӕ республикӕйы ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны органты архайды нырыккон информацион-коммуникацион технологитӕ ныббиноныг кӕнын. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн тӕрхондоны рахӕсгӕ акттӕ чи нӕ ӕххӕст кӕны ӕмӕ хӕстӕ чи дары, уыцы адӕймӕгты агурыны фӕдыл. Афтӕ ма ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны фадыджы ӕндӕр ахсджиаг аспекты дӕр приставты куыст фӕэффективондӕр кӕнынӕн. Кусӕгон балцы фӕлгӕтты уазджытӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ фӕмардысты райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цыртыл сывӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Абон 14 сахатыл Транскамы автомобилон фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд Буроны районы цъыфы зӕй кӕй рацыд, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмбӕлон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой фӕндаг асыгъдӕг кӕнынмӕ, фӕлӕ нырма боныгъӕд фадат нӕ дӕтты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы фӕстаг ӕрдӕг азы цы реформӕтӕ уагъд ӕрцыдысты, уый фӕдыл журналисттӕн радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Родион. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд районты рынчындӕтты архайдмӕ дӕр. Журналистты ма цы фарстытӕ цымыдис кодта, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна ӕрмӕг. Бацӕттӕ ӕрцыд сӕрмагонд мадзӕлтты нывӕзт, стӕй нысан ӕрцыдысты бӕрнон адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ хӕсджын сты азы кӕронмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы штатон нымӕцты оптимизацийыл бакусын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Родионы ныхӕстӕм гӕсгӕ къазнайы басгӕрстыты фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг сты фӕткхалӕн цаутӕ, кӕцытӕ аиуварсгонд не рцыдысты фарон аз, фӕлӕ ацы аз бакондӕуыд бӕрӕг куыст ӕмӕ сын бантыст дзӕвгар ӕхцайы фӕрӕзтӕ сэкономи кӕнын. В результате вот этих ликвидаций штатов, на которых люди не работали, то есть пока Министерство здравоохранения ни одного сотрудника как бы не сократило, были оптимизированы так называемые свободные штаты. И вот эта сумма составила 33 миллиона рублей. Министры хӕдивӕг лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы фӕстаг ӕрдӕг азы цы реформӕтӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл дӕр. Министерство здравоохранения выступило с инициативой использовать вот эти освободившиеся средства, первое, на ремонт оборудования, на которое в бюджете этого года ни рубля не заложено, не было заложено в бюджет Министерства здравоохранения, раз, и увеличение зарплат прочих сотрудников. Это прочие технические сотрудники, допустим, повара, водители, обслуживающий технический персонал, которые, прачки, которые получают сейчас 12-13 500. Знауыры районы рынчындоны сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ амы хӕстӕй бахъахъхъӕдтой терапевты штаттӕ, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн ис бирӕ куыст, оптимизаци бандӕвта ӕрмӕстдӕр къуындӕг фӕдыздӕхӕны специалисттыл. Таких как лор-врач, эндокринолог, да, они, конечно, безусловно, необходимы, но в приоритете, конечно, терапевты, хирурги, педиатры. Поэтому на сегодняшний день у нас нет занимаемых ставок более чем 1,5 ставки. Акцент идет у нас больше, конечно, на скорую медицинскую помощь. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Ленингоры районы рынчындоны куыстмӕ. Ардыгӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕртты хъуыдымӕ гӕсгӕ фылдӕр хатт вӕййы мӕнг информаци. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Коцты Сергей радзырдта фӕстаг 11 мӕйы бакӕнгӕ куысты тыххӕй. За 11 месяцев я прошел, наверное, проверок 9-10, причем различными органами. Поэтому я еще раз хочу подчеркнуть, что у нас все прозрачно. Любая информация, будь то это финансовая, будь то это кадровая, она доступна абсолютно для всех компетентных органов и учреждений, имеется в виду для руководства Минздрава. Есть внутренний приказ министра здравоохранения, который нас обязует ежемесячно отправлять актуальную штатную структуру, штатную численность сотрудников Ленингорской больницы. Дзауы районы рынчындоны сӕйраг дохтыр та сӕрмагонд хъусдард аздӕхта фельдшерон-акушерон пункты архайдмӕ. Синагуры хъӕуы пункт кусы ӕппынӕдзухӕй, Ручъы хъӕуы та пациентты фӕисынц кусгӕ бонты. Районы рынчындоны бындурыл кусын райдыдта клиникон диагностикон лаборатори дӕр ӕмӕ ныр районы цӕрджыты нал хъӕуы горӕтмӕ цӕуын. Сиукъаты Родион ма журналисттӕн радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады кӕй скусдзӕн сӕрмагонд бастдзинад. Уырдӕм алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн бадзурӕн ӕмӕ йӕ цы фарст цымыдис кӕны, уый базонын. Уыдон се ппӕт дӕр цӕудзысты регистрацигонд ӕмӕ сӕ министрады ӕмбӕлон службӕты ӕрдыгӕй здӕхт цӕудзӕн ӕмбӕлон хъусдард. В Минздраве будет специалист, который будет отвечать на все звонки, фиксировать, какая жалоба была, какое предложение было, и сразу будем принимать по нему меры. После 6 часов вечера будет автоответчик Минздравский работать и в субботу, воскресенье, да. Или дежурный врач. Да, всегда можно звонить, и все звонки будут фиксироваться, записываться, и по ним приниматься меры. Афтӕ ма пациенттӕ ӕмӕ рынчынтӕн цӕмӕй ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй фӕнд кӕнынц уыдонӕн электронон медицинон картӕтӕ бакӕнын, кӕцыты уыдзӕн ӕппӕт информаци пациентты ӕнӕниздзинады тыххӕй. Иу ногдзинад ма нырӕй фӕстӕмӕ анализтӕ ист кӕй цӕудзысты райсомы 8 сахатӕй, цӕмӕй адӕмӕн сӕ бон уа сӕ куыстмӕ афоныл цӕуын. Сиукъаты Родион ма сӕрмагонд хъусдард аздӕхта медицинон кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны фарстмӕ. Уый нысанӕн ӕввахс рӕстӕджы республикӕмӕ ӕрхондзысты уӕрӕсейаг специалистты ӕмӕ уыдон нӕ медицинон кусджытӕн бакӕсдзысты лекцитӕ ӕмӕ сын ауадздзысты мастер-класстӕ. Плиты Яна, Бететы Алим, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн управленийы ноджыдӕр иу уголовон хъуыддаг байгом кодта раздӕры генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕджы ныхмӕ. Прокуратурӕйы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ уголовон хъуыддаг гом ӕрцыд куысты бартӕ фӕуӕлдӕр кӕныны статьямӕ гӕсгӕ. Предварительным следствием установлено, что 2 апреля 2018 года Урузмаг Джагаев, занимая государственную должность, злоупотребил своими должностными полномочиями, имея корыстную заинтересованность, выраженную в стремлении получить имущественную выгоду для своего родственника. Не имея правомочий, Джагаев незаконно передал ООО «Союзстройпроект» арестованную строительную и иную технику общей стоимостью 29 миллионов 685 тысяч рублей, которая впоследствии без разрешения и против воли собственников была переоформлена, поставлена на баланс ООО «Цхинвальская строительная компания» и незаконно эксплуатировалась в личных интересах. Бывший директор ООО «Цхинвальская строительная компания» обязался хранить переданную технику в том состоянии, в котором она была принята, и не отчуждать ее в пользу других лиц. 21 июня 2018 года подозреваемый обратился с заявлением в Гостехнадзор Министерства сельского хозяйства и в УГИБДД МВД Республики Южная Осетия. Не имея на то законных оснований, он переоформил в собственность ООО «Цхинвальская строительная компания» часть арестованной специальной строительной техники. Получив на нее технические талоны и свидетельства о регистрации транспортных средств, строительная и иная техника по устному приказу подозреваемого были поставлены на баланс ООО «Цхинвальская строительная компания». Радон хӕрзаудӕн ӕххуыс Дзауы скъола-интернаты ахуырдзаутӕн. Батальон Аланийы хӕстонтӕ ацы ахуырадон уагдонӕн самал кодтой спортивон дзаумӕттӕ. Скъолайы директор дӕр раарфӕ кодта хӕстонтӕн ӕмӕ сын балӕвар кодта сызгъӕрин Уастырджийы уазныв. Фембӕлды кӕрон хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ бархионтӕ ахъазыдысты волейболӕй ӕмӕ хӕларадон хъазт рауад цымыдисон. Батальон Аланийы хӕстонтӕ, кӕцыйы сконды службӕ кӕнынц хуссарирыстойнаг бархионтӕ дӕр, хӕрзаудӕн акциимӕ ӕрбацыдысты Дзауы скъола-интернатмӕ. Ахуырадон уагдонмӕ уазджытӕ афтидармӕй нӕ бацыдысты. Командир Остъаты Русланимӕ иумӕ батальоны хӕстонтӕ ахуыргӕнинӕгтӕн самал кодтой спортивон инвентарь, портитӕ, боксӕй архайыны ӕрмкъухтӕ ӕмӕ ӕндӕр спортивон дзаумӕттӕ. Иуыл фыццагдӕр лӕппутӕм ӕрцыди Саша хъуыды Скиф дӕр нӕ командир поддержать нӕ кодта асейдыл хабарыл. Ну, растӕн фӕкастис. Балхӕдтам сын мӕнӕ спортивный инвентарь, фӕрнӕджы пайда кӕнӕт. Хорз хъӕбултӕ байрӕзӕт. Амӕй фӕстӕмӕ кӕд нӕ бон исты уа, уӕд ноджыдӕр балӕггад кӕндзысты. Ирыстоны хъӕбултӕ иуылдӕр сты уыцы хӕсты, уыцы ӕвзӕр хӕсты бирӕ лӕппутӕ джи. Хуыцау хорзӕх цӕт, нӕнизӕт, Уастырджи сын алхатт дӕр ӕххуысгӕнӕгӕд. Ахӕм рӕстӕг у, фӕлӕ уӕддӕр гӕнӕн нӕй къуымӕ рамбулӕн. Алахисат Ирыстон. Дзауы скъола-интернаты директор Харебаты Ибрагим бузныджы ныхӕстӕ загъта хӕстонтӕн, ахӕм ӕххуыс ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Мӕнӕ коллективы номӕй стыр бузныг зӕгъын, мӕхи номӕй стыр бузныг зӕгъын, сывӕллӕтты номӕй дӕр карз тохы мидӕг стут, мӕ Ирыстон зӕдтӕ зӕрдтӕ ххуысгӕнӕгад, Хуыцауӕй дӕр фӕзӕгъстут, мӕ Хуыцау ахӕм фӕрог кӕнӕт мӕ тагъд рӕстӕджы, уӕ хӕдзӕртты, уӕ бинонты, уӕ райгуырӕн бӕстӕйы фӕстӕмӕ сӕрӕгасӕй уӕлахизимӕ сӕмбӕлат, сӕрсӕвӕд хӕрзамондӕт. Скъола-интернаты директор йӕхи рады хӕстонтӕн балӕвар кодта бӕлццӕтты, хӕстонты ӕмӕ нӕлгоймӕгты бардуагы уазныв. Адӕймаг фӕндагыл дӕр фӕсад йӕхи остуджы фӕдзӕхсын байдайы сумбӕтджыгӕн, ног озицотӕй кӕдӕм фӕсӕут, улӕфгӕ кӕм фӕкӕнут. Мӕнӕ ахи гофнӕжӕксут мӕ ныххуысгӕнӕгӕ, мӕнӕ коллективмӕ сывӕллӕтты мӕ иу дӕр. Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ бархионтӕ ахъазыдысты волейболӕй. Хӕларадон хъазт рауад цымыдисон. Ардӕм чи рбацыд, уыдоны хсӕн уыд сӕрмагонд хӕстон операцийы иууыл ӕвзонгдӕр хайадисӕг Остъаты Рустам дӕр, йӕ базивной хъӕбул. Уый у батальон Аланийы штабы хистӕр Сохты хъӕуккаг Остъаты Русланы фырт. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд нырма ӕвзонг у, уӕддӕр хъахъхъӕны райгуырӕн бӕстӕ. Ныры рӕстӕджы уый дӕтты астӕуккаг скъола каст фӕуыны рауагъдон фӕлварӕнтӕ. Выступать кӕнӕн. Сӕттын хохы Москвайы рдӕм хъавын шофӕрсы кадровая. Бирӕ зонгӕ лӕппутӕ ӕздысты хӕсынмӕ, зӕрдӕйӕн дӕр зын куы нӕ уыд. 17 сыххӕсти, мӕ фыдимӕ бирӕ фӕныхӕстӕ кодтам, нӕма мӕ нӕ уагъта, фӕлӕ рауади ӕмӕ ӕздыстӕм. Лӕппуты фарсмӕ слӕудтӕн, мӕ бон цы у, уый сӕм кодтам. Фронты раззаг хаххыл хӕцӕг хӕстонтӕн ныры рӕстӕджы ӕнцон нӕу, ӕмӕ мӕ зӕрды ис фӕстӕмӕ уырдӕм аздӕхӕн, загъта нын Остъаты Рустам. Не знаг райдыдта наступать кӕнын, куыд фехъуыстат. Ӕмӕ ирын та особенно мӕ зӕрдӕ ӕхсайы. Ӕз есемӕ уыдтӕн, куыд сты, уый федтон, мӕджы куыд у, уый федтон. Мӕ экзаментӕ нӕ фесты, фӕлӕ ну, тынг фӕнды сӕ разы балӕууын. Батальон Аланийы хӕстонтӕ ма хӕдзары бабӕрӕг кодтой скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕй сӕ иуы Аслан Забиакайы ӕмӕ йын бакодтой лӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы футболон командӕ Барсалан фыццаг бынат ахсы Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты турнирон таблицӕйы. Тренер Хъазиты Аланы хъомылгӕнинӕгтӕ райсом 25 июны Цхинвалы стадионы 12 сахатыл хъаздысты Дзӕуджыхъӕуы Юностимӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 25 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ацы боныгъӕд чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 10 градусы. Ацы уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ацы боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.